merra fell-awen, kenwi, kunemti i d-iqqimen yid-neɣ, nessaram d akken ad nesɛeddi lewqat igerrzen. Tayri n dayem d tadwilt i d-yettuɣalen akka ɣer ɣur-wen, ameslay d ameslay i d-nettawi ɣef wayen yeɛnan tayri n Sidi Ṛebbi Bab igenwan, tayri n dayem d tin i d-ifeddun amdan, d tin i d-yettselliken amdan, d tin i d-ibanen di Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Tayri-agi, win yebɣan ad tt-yissin, yezmer ad iɣer taktubt n Linǧil, awal n tudert, awal n Sidi Ṛebbi ɛlayen. Dɣa din ad yaf amek Sidi Ṛebbi i d-yuḥnan ɣef umdan, amek Sidi Ṛebbi i d-ibeggen leḥmala-s n tidet, leḥmala-s ikemlen, leḥmala-s ifazen i umdan s umata. Ihi, nezmer ad wen-d-nceggeɛ taktubt-agi ma yella tessutrem-aɣ-tt-id, arut-aɣ-d, fket-aɣ-d leryur-nwen, isteqsiyen-nwen, nekkni newjed i wakken ad wen-d-nerr, ad ken-id-nǧaweb s umata. Ihi, inebgi-nneɣ n lḥerma atan dagi yid-neɣ, yewjed. Dda Ɛebdennur, azul fell-ak. Azul fell-ak a Karim, azul fell-awen a leḥbab merra i ɣ-d-isellen, i ɣ-d-yettwalin. Akka, tanemmirt imi i d-telliḍ yid-neɣ. Ad nkemmel ameslay, ad nkemmel awal ɣef lemtul n Sidna Ɛisa, xaṭer Sidna Ɛisa yeǧǧa-d aṭas n lemtul, nettawi-d akka yiwen yiwen, nesqerdic-iten, nettaɛraḍ akka ad d-nagem aselmed, ayen ara d-nefhem, yeɛni ad t-nesseqdec, ad t-nessexdem di tudert-nneɣ. Acu-t, yeɛni, umeslay n wass-agi? Ameslay n wass-agi, a gma Karim, am akken d-nenna, awal n Sidna Ɛisa dayem yefka-yaɣ-t-id d tafat ara yettfeǧǧiǧen di leɛqul-nneɣ, d ttexmam-nneɣ, ayen akk ara nwali d ayen i aɣ-inefɛen nekni. S wakka i aɣ-d-yusa Sidna Ɛisa s lexbar n lxir yellan d Linǧil. Ass-agi, dɣa di Linǧil. Ayen ad nɣer yura di Maṭa ixef 19, ad nɣer di tseddart 13 ar 15. Wagi d ayen yeɛnan ass-nni deg wussan yura wakka, kra n yimdanen ttawin-d i Sidna Ɛisa arrac imecṭuḥen i wakken ad isers afus-is fell-asen, ad ten-ibarek. Meɛna inelmaden-is ttarran-ten. Sidna Ɛisa yenna-yasen: "Anfet-asen i warrac ad d-asen ɣur-i, ur sen-qeṭṭɛet ara abrid, axaṭer tagelda igenwan i nutni lakked wid yellan am nutni." Twalaḍ, yenna tagelda igenwan i nutni lakked wid yellan am nutni, yeɛni am arrac-agi imecṭuḥen. Dɣa ikemmel yura wagi taseddart 15, yesres afus-is fell-asen, iburek-iten, dɣa ruḥen sina. Dagi tura, yelha wawal-agi aneggaru aṭas. Usan-d, yessers afus-is fell-asen, neɣ ifassen-is, dɣa iburek-iten, dɣa ruḥen. Ur ruḥen ara d ilmawen, meɛna ruḥen wwin lbaraka ur nettfaka. Dagi ay nwala lɣaci-agi i d-yewwin arraw-nsen akken ɣer Sidna Ɛisa s ddemma, ad yessers afus-is fell-asen. Tarusi ufus n Sidna Ɛisa anda ara yers, siwa ddwa ḥellu i yellan, siwa lxir d lbaraka i yellan, sɛan lexbar akka lɣaci mi slan Sidna Ɛisa. D wagi ara d-nini i leḥbab merra i aɣ-d-isellen, ula d nutni ass-a, ass-a, aql-aken teslam i Sidna Ɛisa. Ihi, awit-d arraw-nwen, ur ttagadet ara. Ur ttxemmimet ara maḍi. Atan, ayen akken tebɣam, ad ten-ittunefk i dderya-nwen, i warraw-nwen, i yimecṭuḥen. Meɛna tura, ad nwali lemɛani, a Karim, yellan daɣen deg warrac-agi imecṭuḥen. Ihi, mi d-wwin arrac-agi imecṭuḥen, am akka d-nenna, uɣalen ččuren s lbaraka d ddwa ḥellu. Ihi wagi d-qqareɣ i leḥbab, awit-d dderya-nwen imecṭuḥen. Awit-ten-id ɣer wanda i qqaren awal n Ṛebbi, ɣer wanda yella wawal n Sidna Ɛisa. Awit-ten-id ula ɣer tmezgida. Akken d-tewwim ɣer Sidna Ɛisa, ad uɣalen ččuren s leḥnana, d lbaraka, d lxir, axaṭer d afus anezmar i yersen fell-asen, d afus n lbaraka n Sidi Ṛebbi i yersen fell-asen. Ihi, Sidna Ɛisa ibedd la yesselmad, am akken neɛlem, dayem tabaɛen-t inelmaden-is. Walan lɣaci wwin-d arraw-nsen, nnan amek akka? Yemken yeɛni ǧeɛlen ad ḍurren Sidna Ɛisa warrac-agi, ulac acu ara xedmen. Bɣan ad ten-rren akkin. Yeɛni, am akken ur bɣin ad d-asen warrac, axaṭer balak ad ḍurren Sidna Ɛisa, ula amek yexdem. Meɛna acu i sen-yenna? Yenna-yasen: "Anfet-asen i warrac imecṭuḥen ad d-asen ɣur-i." Dagi Sidna Ɛisa awal-is merra d aselmed. Ulac awal ad d-iffɣen deg imi-s, awal-is d awal n Ṛebbi, awal ad d-iffɣen deg imi-s, ulac ayen ur yesɛi ara aselmad. Anfet-asen i warrac imecṭuḥen ad d-asen ɣur-i. Acuɣer? Dagi yessefhem-d. Yenna, imi ddewla n Ṛebbi tettunefk i nutni d wid yellan am nutni. Ddewla n Ṛebbi ara tt-ikecmen d imecṭuḥen. Twalaḍ? Dagi yefka-d lmeɛna arrac imecṭuḥen, yenna daɣen d wid yellan d imecṭuḥen am nutni. D wid yunzen. Ddewla n Ṛebbi ur tettunefk ara i wid yellan d lfahmin. Axaṭer fehmen ayen ur nelli ara di lfehma n Sidi Ṛebbi. Meɛna yefka-tt, tettunefk i wid yunzen, i wid yellan d imecṭuḥen. Ɣef wakka i d-neqqar i leḥbab i aɣ-d-isellen, i d-yettwalin, slan i wawal n Sidi Ṛebbi, awal-is yettunefk-d i yimecṭuḥen. Ur yeqqar ara bnadem, nekkini ur ssineɣ ara ad ɣreɣ taktabt iqedsen, ad ruḥeɣ ɣer tmezgida, ur ẓriɣ ara d acu ad fehmeɣ. Ala. Awal-is yettunefk-d i yimecṭuḥen, i wid ur nessin acemma, i wid ara yesɣer d netta. Acu i d-nesla deg wawal aneggaru? Yenna, mi ruḥen, isers afus-is fell-asen, ruḥen, ččuren s lbaraka d tmusni n Sidi Ṛebbi, leḥdaqa. Tura, nwala amek yeɛni arrac-agi imecṭuḥen, Sidna Ɛisa yeldi ul-is, yeldi iɣallen-is, iqbel-iten. Ɣas akken wiyaḍ ḍeggren-ten, ḥeqren-ten, Sidna Ɛisa yeqbel ulamma d arrac imecṭuḥen. Ulamma d arrac imecṭuḥen. Inelmaden-is mazal ur fhimen ara d acu i yebɣa ad t-id-yini Sidna Ɛisa, daymi i nnan acu xedmen dagi imecṭuḥen, meɛna Sidna Ɛisa yebɣa ad d-ifk yiwen uselmed ɣef akka. Arrac imecṭuḥen. D netta i yennan, wagi nniɣ-t-id deg yiwet n tedwilin iɛeddan, yedɛa ɣer Baba Ṛebbi, yerna iḥemd-it, yenna: "Ḥemdeɣ-k ya Baba Ṛebbi, imi teffreḍ lesrar n ddewla Ṛebbi i yimusnawen imeqqranen d lfahmin, meɛna tefkiḍ i wid yellan d imecṭuḥen, i wid yunzen." Ad d-asen ɣer Sidna Ɛisa, d amɣar d ilemẓi, tamɣart taqcict, d llufan. Atan mi ara slen awal n Sidna Ɛisa, d afus anezmar i yersen fell-asen. Ad uɣalen s ixxamen-nsen, ččuren d lbaraka d ddwa ḥellu. Yenna ddewla Ṛebbi, dagi ad nɛass iman-nneɣ. Ur tettunefk ara i wid iḥesben iman-nsen d lfahmin. Voilà. Akka. Yeɛni, yebɣa ad d-yessefhem belli wigi iḥesben akka iman-nsen d imeqqranen, yeɛni ma nɣil nekni nefhem, nessen, meqqrit, Sidi Ṛebbi yessutur-aɣ-d i wakken ad nimẓi, ad necbu arrac imecṭaḥ. Ad necbu arrac imecṭaḥ, ad nessemḥes. Ad necbu, axaṭer win iḥesben iman-is yeččur d lefhama. Am akken ad nawi lemtel, ṣṣḍel n waman, ma yella yeččur d aman, ur yezmir ad yernu. Meɛna ma yusa-d d ilem, ur yesɛi ara acemma, imir yezmer ad yeččar. Win ad d-yasen s ṭṭaɛa d wannuz, yekkes akk lefhama n ddunit. Nezmer ad d-nini yusa-d d ilem, yenna: "Ya Baba Ṛebbi, ur ssineɣ acemma, ur fhimeɣ acemma tura, ččar-iyi. Ččar-iyi s lbaraka-k d tmusni-inek, ya Baba Ṛebbi." Dagi ad nwali, mi yextar Lmasiḥ Sidna Ɛisa inelmaden-is imezwura. Mačči d lɛulama, mačči d imusnawen. Yextar igad iṣeggaden n lḥut, mačči ssnen walu, ur ssinen acemma. Meɛna d netta i ten-iččuren, d netta i ten-isseɣren. Imecṭuḥen, daymi yenna ddewla Ṛebbi tettunefk i wid yellan am arrac-agi imecṭuḥen. S nniya, ad d-asen lɣaci s nniya, am wakken d imecṭuḥen. S nniya d liman. Acḥal aqcic amecṭuḥ yettamen, yesɛa liman-is iṣeḥḥan di baba-s ayen as-yini, neɣ yemma-s ayen as-tini, imerk-it. Yecfa fell-as dayen. Axaṭer d amecṭuḥ i yella. Meɛna ma yella d win meqqren yettarran iman-is d lfahem, d ayen yeččur d lfahma, ulac d acu ara yernu. Dagi ad d-rnuɣ awal-agi, aṭas ay d-yeqqaren. Qqaren-d amek akka abrid-agi n Sidna Ɛisa, aṭas d lɛulama, d imusnawen, d ṭṭebba imeqqranen, ṭṭaxren. Llan deg ubrid n Sidna Ɛisa, ṭṭaxren. Uɣalen kecmen-d ɣer ddin-nneɣ, akka i d-qqaren. Lukan d lɛali Sidna Ɛisa, ili qqimen, wigi d imusnawen ssnen, ssnen kullec, meɛna ffɣen-d. Acuɣer? Acuɣer i ffɣen? Axaṭer ur qbilen ara ad uɣalen d llufanat imecṭuḥen. I wakken ad ḥefḍen. Ad anzen i wakken ad ḥefḍen. Ur qbilen ara ad kksen tamusni-nsen, leqraya-nsen mechuren, akken i s-ten-ttcekkiren medden. Tinna akk ad truḥ, ur tt-iḥwaǧ ara Sidi Ṛebbi, ad ansen. Walan Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ur ten-yessuɛed ara. Axaṭer ulac ɣur-s at zzux. Walan Sidna Ɛisa Lmasiḥ mi ɣran awal-is, ufan-t yekna, yessared iḍarren inelmaden-is. Yessken-asen-d belli walit amek ara tanzem. Am akken iqqar deg wawal-is, kra n win yessaɛlin iman-is, Ṛebbi ad t-id-yessers. Meɛna yenna, win ara yessersen iman-is, Sidi Ṛebbi ad t-yessali. Sagi, akka ara yekcem bnadem ɣer ddewla n Ṛebbi. Ihi wigi yebɣan akka ad qqimen mechurit, ur ssawalen ara si leflani, di Sidna Ɛisa, ad yuɣal am llufan amecṭuḥ. Ad yanez. Ad yerfed win yeɣlin, win iḍeɛfen ad t-id-yerfed, axaṭer ma yella ur yeqbil ad yanez, ad yessaɛli iman-is, ur yettwali ara win meẓẓiyen. Ihi ur qbilen ara akka, ruḥen ɣer ddyanat, ar wanda s-qqaren ccix leflani, neɣ si leflani, ad yuɣal mechur. Meɛna dagi Sidna Ɛisa yenna ddewla n Ṛebbi i wid yunzen am wakken d arrac imecṭuḥen. Axaṭer ddewla igenwan, tudert deg igenwan, tagelda igenwan, tettunefk i wid i ten-icuban, i wid yellan am nutni. Akka daɣen i yella deg wawal n Ṛebbi, a Dda Ɛebdellah. Akka i t-id-yenna. Arrac-agi imecṭuḥen yewwi-ten-id d lemtel. Yenna ddewla n Ṛebbi tettunefk i nutni d wid yellan am nutni. Yeɛni d leqraya i aɣ-d-yefka i nekni. I wakken ad nesɛu annuz, ad nili meẓẓiyit, i wakken Sidi Ṛebbi ad aɣ-yessali. Xaṭer ddunit, aṭas iwumi tcufa aqendur, am akken neqqar s teqbaylit. Tesmur-iten. Meɛna, ɛemren s nnefs. Voilà. S nnefs. Mačči s wayen iṣeḥḥan. Mačči s wayen izemren ad ten-yessekcem ɣer ddewla n Ṛebbi. Akken ad ttekkin deg-s, ad cerken deg-s. Nutni d dderya-s, dderya n Sidi Ṛebbi. Nwala d akken Sidna Ɛisa mi d-yesselmed ɣef wannuz, ɣef, akka, ɣef usemẓi n yiman, nwala d akken netta s yiman-is yefka-d, yeɛni, l'exemple, yefka-d lemtel ɣef annect-agi, d akken yessers-d iman-is, yeɛni, ma nwala talalit-is, a Dda Ɛebdennur, anda d-ilul Sidna Ɛisa? Aywa. Talalit n Sidna Ɛisa, netta yellan d agellid ameqqran. Walan-t medden di tudert-is gar lɛibad belli d agellid ameqqran. Yella lmeytin yessawel-asen-d, kkren-d deg uẓekka, ḥyan-d, d agellid ameqqran. Asmi i d-yekcem ddunit, s ṣṣifa n bnadem. Netta yellan d awal i lebda di Sidi Ṛebbi, dayem yella d awal, d awal i s-yettwaxleq kra yellan. Di Yuḥenna i yura wakka, zemren ad t-ɣren wid yesɛan taktabt iqedsen, deg ixef amezwaru. Ad afen belli win akken yellan d awal, d Sidna Ɛisa. Awal Ṛebbi yenna yekcem-d ɣer ddunit, win akken yellan d awal yuɣal d bnadem am nekni. Yenna nwala merra lɛezz-is, d lɛezz n mmi-s awḥid d-yekkan di baba-s. Yenna d-yekkan di baba-s. Am akken d-tekka tafat deg yiṭij. Mmi-s awḥid d-yekkan di baba-s. Yella d awal s yettwaxleq kra yellan. Yuɣal d bnadem, yettsemma yunez. Yusa-d yettwaqher. Regmen-t. Ur yerfi ara fell-asen ad yerwi lḥala, axaṭer f ddemma n leslak. Yenna usiɣ-d i wakken ad sellkeɣ wid iḍaɛen. Xas akken yettwaqher netta yellan d agellid, yeqbel lamer-agi. Nwala amek yessanez iman-is netta. Acu ara nessemɣer nekni iman-nneɣ? Ma nessemɣer iman-nneɣ, yettsemma ayen akk i s-d-yusa, lxirat i s-d-yusa, ur zemren ara ad d-ɛeddin ɣur-neɣ, axaṭer bezzaf ɛlayit. I warrac imecṭuḥen, ad nanez. Am wakken d imecṭuḥen. Twalaḍ amek yedder, yeɛni, ad d-iniɣ, sshala, la simplicité, iɛac am medden, yelsa am medden. Ur iḥsib ara iman-is d ameqqran, d mmi-s n Ṛebbi, dayen dɣa ad yeḥkem, ad yeṭṭef, ad d-iniɣ akka, un trône, neɣ. Ala, yusa-d am medden, yusa-d iḥuder medden, inɛettab netta. Voilà. Ulamma d talalit-is, asmi d-ilul, ilul deg udaynin. Ur d-ilul ara di leqṣer, netta yellan d agellid, ur d-ilul ara di leqṣer ugellid. Axaṭer d ayen ara nwali asmi d-usan Imajusiyen, walan itri-ines. Itri-ines ileḥḥu, ḥṣan belli, axaṭer xeddmen lbeḥt ɣef yitran, qqaren acu yellan deg yitran. Walan itri-agi, nnan wagi d itri ugellid i d-ilulen ɣer ddunit. Sani ruḥen? D itri ugellid. Ruḥen ɣer uxxam ugellid, ɣer leqṣer ugellid. Ǧeɛlen dinna ad t-afen. Ur t-ufin ara dinna. Mačči dinna i t-ufan, mačči leqṣer n ugellid. Walan itri-ines ikemmel tikli ɣer taddart iḍeɛfen maḍi, taddart n Bit Lḥem. Ula d akken mačči deg uxxam lɛali ay d-ilul, mačči deg uxxam iseggmen yesɛan dduzan, deg udaynin i t-id-iṣaḥ umkan. Deg udaynin. Voilà. Zdat tfunast d taɣaṭ d ikerri. Netta yellan d agellid ameqqran. Yeɛlem ɛad nekni acḥal ara nessemẓi iman-nneɣ. Voilà. Bɣiɣ ad d-rnuɣ tagi a Karim. Nekkini cfiɣ-d ɣur-neɣ, ma d-ilal llufan, balak imi d amɣar i d-cfiɣ, balak ur ẓriɣ ara, balak mazal-itt ar tura. Ma d-ilal llufan ɣur-neɣ, ad t-nsers kra n tallit deg udaynin. Akka. Akka. Yeqqim-d d later n Lmasiḥ. Yezmer lḥal ur fhimen ara acuɣer lmeɛna, nekk steqsaɣ, acu lmeɛna i tettarram llufan ɣer udaynin, zdat taɣaṭ d ikerri d tfunast? Acu i d-qqaren? Qqaren dinna ad d-yawi lbaraka, axaṭer lmal ur sɛin ara tiḥerci, ulac deg-sen ayen n diri. D nniyat, d aya kan i fehmen. Axaṭer ur fhimen ara belli mazal lweqt-nni ur ɣrin ara taktabt iqedsen, ad afen belli d Lmasiḥ Sidna Ɛisa i d-ilulen deg udaynin. Yeqqim-d akkenni, cfan fell-as, wa yettak-it i wa, srusun llufan ɣer udaynin, i kra n tallit, i kra akka n ddqayeq. Tanemmirt, Dda Ɛebdennur, tanemmirt yeɛni ɣef uselmed-agi-inek, ɣef imeslayen-agi icebḥen, yeččuren d lemɛani timeqqranin. Kunwi daɣen i d-iqqimen yid-neɣ ay atmaten, tzemrem ad d-tcerkem akka yid-neɣ s tebratin neɣ s ttawil n tilifu, neɣ akka s ttawil n l'internet. Ma yella tebɣam ad wen-d-nceggeɛ taktubt n Linǧil s taɛrabt akked lluɣat nniḍen, neɣ lfilm akka DVD i d-iḥekkun ɣef umezruy n Lmasiḥ, amek iɛac s 16 n lluɣat, neɣ am akken i t-id-teḥka Meryem Tamagdalit. Siwlet-aɣ-d, arut-aɣ-d, nekkni newjed ad wen-d-nceggeɛ akk ayagi. Nessaram d akken i tikkelt nniḍen ad neqqim akka di lferḥ daɣen ad nemlil di lehna d lxir. Ihi tikkelt-agi kan neǧǧa-ken di lehna n Lmasiḥ, ar tikkelt nniḍen. Bqaw ɛla xir. Aẓ d acu i ẓriɣ i yesferḥen ulawen. I kečč bɣiɣ ad k-d-iniɣ ayen ara k-yesferḥen. Ad teẓreḍ d acu i ẓriɣ i yesferḥen ulawen. I kečč bɣiɣ ad k-d-iniɣ ayen ara k-yesferḥen. Lferḥ-iw, Ɛisa d agellid-iw. Sseɛd-iw, Ɛisa d ccfiɛ-iw. Lferḥ-iw, Ɛisa d agellid-iw. Sseɛd-iw, Ɛisa d ccfiɛ-iw. Ur zmireɣ ad susmeɣ, ur ttaṭṭafeɣ imi-w. Di tafat i s-kecmeɣ, llint-d wallen-iw. Ur zmireɣ ad susmeɣ, ur ttaṭṭafeɣ imi-w. Di tafat i s-kecmeɣ, llint-d wallen-iw. Lferḥ-iw, Ɛisa d agellid-iw. Sseɛd-iw, Ɛisa d ccfiɛ-iw. Lferḥ-iw, Ɛisa d agellid-iw. Sseɛd-iw, Ɛisa Ɛisa d ccfiɛ-iw. Leḥmala-s ters-d fell-i, yezdeɣ ass-agi. Tafat-is deg ubrid-iw, tessali tikli. Leḥmala-s ters-d fell-i, yezdeɣ ass-agi. Tafat-is deg ubrid-iw, tessali tikli. Lferḥ-iw, Ɛisa d agellid-iw. Sseɛd-iw, Ɛisa d ccfiɛ-iw. Lferḥ-iw, Ɛisa d agellid-iw. Sseɛd-iw, Ɛisa d ccfiɛ-iw. Lferḥ-iw, Ɛisa d agellid-iw. Sseɛd-iw, Ɛisa d ccfiɛ-iw.